Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 3 tarík Januari 2025, cómbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar Bangladecót soledde Rohingyar mutallek halotor uore. Aijjar foila hóbor eide, ehón ehón Arkanot óti ar Bangladecót óti zalem terrorist Mog bagi ar Mog bagir midiya ókkol ar Mog bagir himayotdar Indiyar ro Rohingyar fisá arekbar beca beci soktor sáñte boro boro jútha ilzam ókkol loiyaré foijjé. Goto hailla Mog bagir midiya ókkolor mazé hóbor ekkán post goijjíl, ehón ehón Bangladecót muhajiri Rohingya kemor mazé Rohingya ókkolore thíling der hoiyaré Mog bagir loi mukabela goríbar. Héndilla arekbar ódode yar 3 din 4 din age Indiyar midiya uggúattu hóbor yían post goijjíl. Ehón aste aste agagura fóli zargói. Aijja 3 taríkor din aró uggúa onlainor mazé endilla manúic zibár nam Ong Habib, personal account-or nam, yar baade háwala diyé de All Pet Safe Media hoi háwala diyé. Aijja 3 taríkor din arekbar leikké de, ehón ehón Bangladecór muhajiri Rohingya kemp Koksbazar elakar mazé Rohingya ókkolore larair kúla thílin ókkol der hoi jútha ilzam diyé. Yar baade aró 2025or cúru loiyaré Rohingya ókkol mozbutor sáñte Mog bagir loi mukabela goríbolla endilla muhajiri Rohingya kemor mazé hálot ókkol banar ar endilla training ókkol ar karwai ókkol óibolla buliyaré endilla ziín Rohingyar freedom fighter ókkol asé, ARSA, ARA, RSO, iín tiniyar namoré diyaré baade aró kissú endilla manúicor namor háwala diyé ziín 2024 Disembor macor mazé Bangladecór refugee kemor mazé dhoóñr miting goríyaré hédin loti muttefek óiyaré ehón loti hamor anjam ókkol der héen hoi boro boro noiya ilzam ókkol beci beci diyé de asé, take mustokil article hísafe leikké. Ar ehón ehón Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé hodúggún Rohingya ókkol asé, ar hondilla hondilla namor kem ókkol iín óti, yar baade aró beci jútha misá hotá, noiya bebuniyad ilzam ókkol, hotá ókkol leikké de asé. Motolob, Indiyar ro gelde 70-80 bosór lotiyaré Rohingyar fisali asé. Rohingya ze honó ottór mazé hók nofon ar Rohingya nizor decór hók wala nobonon, héndilla halotor mazé zibá Arkanor mazé azadi zai nofaribólla Bangladecór border loiyaré dhebal diyé híba Indiyar roye diyé. Ze Indiyar ror mazé héndilla kissú Rohingya ókkol accíl de asé ar asé de asé, ziínor zoriya Rohingyar halotoré Indiyar roye mukammol zane. Ar Rohingya ókkol honnót hondilla asé, honnót ki gorér nogorér, zedúggún Rohingyaye nozane híyattu aró beci Indiyar roye zane. Goto hoyek mac age Bangladecór hálot ar hókumot bodoli zaigói baade Indiyar ro Bangladecór uore agor dóilla endilla movement ókkol gorí nofarér, ziyánor zoriya ehón Arkanor mazé endilla ror kissú member ókkol, manúic ókkol zaiyaré Mog bagir loi join diyé. Fúañti fúañti ehón ze hálottan Indiyar ro ar Indiyar midiya ar kissú Mogor midiya, Bormar midiya iíne miliyaré hálotoré hóraf goríbolla Rohingyaré dec duniyair nozorottú óiti ar Bangladecór nozorottú hóraf goríbolla buliyaré ehón uskai diya midiya war goríyaré goto hailla loti lagatar tulát asé. Mogor Rohingya ókkol ehón foijjonto nizam hás gorí ehón ehón Arkanor bútore kessú Rohingya ókkol basi asé de hítarar uore zalem terrorist Mog bagiye Rohingya sára Mog dec banaibar furafuri toiyarir mazé fottí sekene sekene kotole am, genocide, nosol huci ókkol gorér. Ar zetará basibólla, decót táibolla nosá, ítararé rasta gorí der thiañ foicá loi baade. Endilla Bangladecót aái zaibóilla, oinno oinno decót fanir lain bai zaibóilla, yar baade Rengun, Thailand zaibóilla buliyaré ziyán Mog bagir hóab. Ehón hás gorí muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingya ókkol nizor hók loibolla endilla kessú hálotoré foóilattú aró bodoli aiccé. Yar baade Ehón zalem terrorist Mog bagir nozoriya wala zin international boro boro agency ókkol asé, agent ókkol asé, iín óti ar Mogor media óti iín beggúlun kemor hálotoré hóraf goríbolla bóliyaré eto boro jútha mutha ilzam ókkol dedde. Iínor mukabalar mazé hás gorí Rohingyar murobbi leadership ókkol, Rohingyar endilla activist ókkol emergency tor uore yián kengóille ruká zaibou ar yiánoré kengóri batel gorá zaibou de yiánor uore mehénnot gorónnan beci zoruri. Kiyólla muhajirin Rohingya kemor mazé ar Bangladecót yar age lótiyaré hodún maincé iínor uore endilla kissú hálot ókkol foida goijjé ziín sirif zubane hoiyé ar mone hoódde endilla hotá ókkol hoiyé, aijja híinor notija endilla hálot ókkol ói aiyér. Zehén gulam ói bekuf ói giyé dé maincór sámajor mazé thalor mazé tuñí zendilla akol wala ar zorurot wala hotá hoibá hoógoi, hámica tuáñre ítara golot buzíbo dé. Yá yó Rohingyar sámajor bútore dil muruda ói becissá maincór zehén gulam ói giyé goi. Hétolla gulamor muúntu hoiyekkán cis nosole dé éçe bútore foila azadir hotá, yar baade nizor hók, nizor luwar hotá, yar baade nizor taakotor hotá, iín bilkúl kobul nogoré. Hétolla azadir kurbani dibolla zorurot no dekí tuáñttu asman zomin kini fare dé hédun thiañ tagon, yián zorurot no, mogor nizoré nize no beson, yián óilde azadir dhoóñr kurbani. Hétolla onorá Rohingya zatir bútore kessú manúic ókkol nizoré nize bisi félaiyé, endilla ducmonor hátot, duniyar ejensi ókkolor hátor mazé aijja híinor notija hálot ókkol e zalem terrorist Mog bagiye ar Bormar zalem hókumote serédha hottú tuler. Yar baade zoruri arekkán hóbor, Mog Bormar midiya ókkolor hálotottú ekkán cis dahá zadde, Bormar mazé ze honó októr mazé héndilla hálot bodolit fare, ehón ehón hás gorí 2025or mazé militari kaunsil hókumotor torfóttu bút goríbar intizam ókkoló gorédde asé, ar Bormar mazé hátiyar dóijje dé endilla PDF hátiyaror dhái ókkol asé, iín loiyó kessú kessú loiyaré hotábattára ókkol hoódde asé, ziín duniyar muúntu kessú kessú aileyó ar kessú Mogor midiya ókkolor mazé íinoré icárar sáñte íinoré sailé ekkán cis buzónot aiyédde, ze honó októr mazé Bormar hálot bout dhílla hálot loi bodolit fare. Héçe bútore hás gorí Arkanor e zalem terrorist Mog bagi TNLA, MDNA tin dhái loiyaré militari kaunsil loiyaré yar agottú yó endilla muáheda ókkol óilde asé. Héçe bútore TNLA ar Mog bagi ítara aijjó foijjonto muáheda noóileyó Mogor midiya riport mutabek hotábattára soladde asé Rengunor mazé, zendilla MDNA muttafek óiye héndilla ódede ítara yó óibar. Héçe bútore dhimán ókkol ziín asé, Bormar mazé ze honó októt jomhúri hókumot aá foribó, ar ehón ehón NUGr icára loiyaré yó héndilla hotábattára ókkol leikké dé asé. Ar NUG yó Bormar mazé zedún hátiyar dóijje dé furana dhái ókkol óti ar nuwa PDF boinné dé iín óti beggúlunoré kontról gorér. Héndilla októr mazé Cán estetor mazé yó soledde hálot loi iín beggúlunoré milai loiyaré Mogor midiya ókkolot ar Bormar midiya ókkolor mazé lekédde hóbor iínottú Min Aung Hlaingor militari kaunsil hókumote yó ódede endilla hotábattára hoibólla, larái bondir endilla hálotoré beétor goríbolla, siyasi tibil tok goríbolla bóliyaré endilla toiyar asé en hoiyó lekédde asé. Endilla thaimor mazé Rohingya zati Arkanor Rohingya zatir uore nosol huci jenosaid óiye, Rohingya zatir insáf duniyar intarnecenal kourtor mazé Rohingya zatire fisóttu loiyaré Rohingyar ducmon óti ar Rohingyare estemal gorédde endilla dhái ókkol óti, dec ókkol óti, iín beggúlun torki ói giyé goi. Mogor aijja 8 bosór lotiyaré ódede Rohingya hás gorí nosol hucir tole, jenosaidor tole Arkanot ar Bangladecor mazé endilla hálot táigiyé goi. Rohingyar namoré bisi bisi aré Bormar intarnecenal endilla oganaizecon ókkol ziín Bormar hálotor uore ham gorédde, iín beggúlun zaga mutabek foóñiccé goi, Rohingya ódede zulumor tole táigiyé goi. Kiyólla kessú Rohingyar endilla ekthibis ar lidar ókkol ejensi ókkole kiniyaré estemal gorér, hítara zendilla hoór, zendilla report der, héndilla hálot ókkol foida ór. 70-80 bosór lóti Mog Bormar plan zaré loi taré hótom gorón, héndilla amol ehóno solér. Yíanolla bóli ducmonottú honó kucíc gorá noforé Rohingyar bútore ki ór yían zanibólla. Siríf kessú thiañ estemal goillé ói zagói. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.